Ay, ay, ay. Ay, ay, ay. Allez. Azul akk d aḥmayan fell-awen. Azul a wid ɣ-d-ismeḥsisen, wid akk ara ḥemmlen. Allez. Donc, azul fell-awen. Bɣiɣ kan ad ẓreɣ yiwet lḥaǧa, aytmaten, mi ara truḥeḍ ɣer tmurt n wabɛaḍ ad tɛiceḍ dinna, est-ce que d keččini ara yuɣalen am nutni, neɣ d nutni ara iɛicen am keččini? Truḥem akk ar Fransa, truḥem akk ar Lalman, truḥem akk ar Kanada, truḥem akk ar Marikan, truḥem akk ar la Suède, ar la Suisse, ar, amek i s-qqaren akkenni, ar Qatar, ar l'Arabie Saoudite, truḥem akk dans divers pays. Ur ten-terrim ara d Iqbayliyen, kunwi ay Iqbayliyen. Xas vous êtes nombreux dans une ville neɣ un village neɣ français, kunwi i yettuɣalen d Iṛumyen, c'est-à-dire kunwi, et vous essayez de vous adapter, de vous intégrer ar ɣur-sen. Mačči d nutni i ilaq ad intégrin ar ɣur-neɣ, axaṭer c'est vu, d ṣṣeḥ. Mais nekkni, je vais parler de l'Algérie, neɣ l'Afrique complète, ahat beaucoup plus tamurt taqbaylit. Usan-d Waɛraben. Puisque usan-d Waɛraben, normalement, ad uɣalen am nekkni. Nekkni tellement mačči am leǧnas nniḍen, tellement on s'en fiche éperdument, nekkni i yuɣalen am nutni. Ass-agi kksen-aɣ même akal-nni-nneɣ. Ayɣer? Parce que nezwar ar tmeslayt-nsen ad tt-neḥfeḍ, nezwar ad nili am nutni, nettazzal akk ar ɣur-sen. Aba neggura-d ass-agi tamurt-nneɣ ay atmaten, ur tt-nesɛi ara, ulac-itt. Ass-agi kra n win umi ad theddreḍ, kra n win umi ad theddreḍ akk inahen-agi, les voyous-agi yellan contre les Kabyles, parmi eux, par exemple, Ben Sdira d terbaɛt-is, ugin ad steɛṛfen, d'un côté, des fois, ad k-yini, nekkni nruḥ-d, xemma l'invasion, nruḥ-d lfutuḥat lislamiyya, mi truḥem, ṣafi kunwi d-iruḥen. D'un autre côté, ilaq d nekkni ay yuɣalen am nutni. C'est grave, hein? D'ailleurs, la preuve, aql-aɣ nuɣal am nutni. La preuve belli d tamurt-nsen, d akal-nsen, ulac d acu nezmer ad nexdem. Ma tettwaliḍ ivoyuten am wigi, الحكم الحالي واش راك تبعا تشوف فيه؟ عسكري ولا مدني؟ الحكم حاليا في الجزائر. لا، السؤال غير محدد. Bon. الآن ظاهر أنه رئيس مدني. Sin-agi, c'est les plus grands racistes kabyles. C'est les plus grands racistes f Leqbayel. ماشي ضدك، بالرغم من أنه هذوك dɣa ayen amexluq-agi, lukan d wagi kif kif-iten. ارتكبوا مجازر، بصح كانوا معاهم. Bɣan zeɛma ad tt-leɛben, ad hedren ɣef l'histoire. غلقت DRS اللي كانت في صفهم. Aɣyul-agi, ad s-iqqar, هذا ليا ولا ليهم؟ لا لا، ما أنت ثاني DRS فترة، ومن بعد عاودت وليت معاها فترة. هل الأمر شخصي ولا الأمر يتعلق بدولة؟ ما فهمناش. أنت كي دخل القايد صالح الجنرال توفيق للحبس، وليت معارض، وليت اللي زرقاز صح، واللي كانوا كانوا ينقبوا على البترول في الجزائر لما بومدين بعد 70، في 71. تاع رضا مالك. معليش، جاوبنا على رضا مالك، بالرغم من أنك أنت من المؤيدين تاعو. لم يحدث. إذا تكلم لي على ممارسات فردية، ممارسات شاذة، والشاذ لا يقاس عليه. إطار القانون، إطار يعني، واش رايك؟ ليغطون على جرائم الجنرالات، ويقال أنت واحد منهم. خلينا نسقسيك سؤال، نسقسيك سؤال. تفضل. الحكم الحالي، واش راك تشوف فيه نتايا، عسكري ولا مدني؟ الحكم حاليا في الجزائر. لا، السؤال غير محدد. الآن ظاهر أنه رئيس مدني، ظاهر أنه رئيس مدني، ولكن كاين ناس تقول بأنه الحكم في الجزائر بالرغم من أنه ظاهره مدنيا، ولكن هو حكم عسكري وليس بمدني، و les généraux هما اللي راح يحكموا. والدليل أنه وجود الرئيس كعدمه سواء، كيف كيف، سواء كان كاين هنا الرئيس، معليش. Bon, ẓram sin waɛraben ma mlilen ur ttemsefhamen ara. شوف، شوف. Déjà d iɛerbuben wway-gar-asen ur ttemsefhamen ara. يأتي الجواب. لازم يكون السؤال صحيح باش يكون الجواب صحيح. نعطيك السؤال ونعطيك الجواب. تفضل، روح. ما هو أو ما هي طبيعة الحكم في الجزائر؟ نجاوب. Bon. طيب، هذا هو كان سؤالي أنا. أو ما هي طبيعة الحكم في الجزائر؟ نجاوبك. طيب، هذا هو كان سؤالي أنا. لا، ما تقوليش الآن. لا، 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 علاه نقول لك علاه. Dina Ferhat Abbas, عندي شوية c'était parmi les premiers présidents d'Algérie. صدرك علينا، هذا ما كان. شوية من الماضي، شوية من الماضي، لأنه الماضي هو اللي يبني المستقبل. شوية من الماضي وكثير من الفترة الحالية والمستقبل، لأنه نشوفوا ياسر ناس ترجع للماضي. شوية من الماضي، هذا راهو الحرام، parce que سعينا الماضي، الماضي-نسن d ayen n diri. Nekni aṭas الماضي باش تلحو، باش تخمض l'avenir، ilaq aṭas الماضي. لأنه لم نطلق النظام السابق تطليقا، يعني، كليا من جذوره. ما زال النظام السابق تقريبا، يعني، وجوه كثيرة من النظام السابق ما زالت تحكم. Tura, neḥna-agi, wigi, sin-agi, c'est des vrais racistes, hein, des grands racistes. Ils sont contre les Kabyles. D ayen ur ttamneḍ ara. Yiwen, wigi tura, usan-d, ansi ad d-usan, ẓran iman-nsen, ansi ad d-usan, mais d nekkni, d nekkni i ilaq ad nuɣal am nutni. منذ أول حكومة مؤقتة في الجزائر إلى غاية 13 فبراير 2021، هو نظام عسكري بامتياز. النظام في الجزائر هو منذ 1957، منذ الحكومة المؤقتة في الجزائر، حكومة فرحات عباس رحمه الله، إلى Ɣer tura yesmasen, حكومة فرحات عباس مؤقتة. Alors que c'était faux. C'était pas حكومة فرحات عباس. Premier président en Algérie, c'était Abderrahmane Fares Bouqbou. C'était un radiologue. Ben Bella i t-yessuṭin d'ailleurs. Ṣṣala ras, mi xaṭi, d angaz i ttneggizen. Maɛlic. L'Algérie envisage d'accroître ses livraisons de gaz à la France. Absolument, on parle même d'un engagement algérien d'augmenter de plus de 50% ses livraisons de gaz à la France. Alors, à ce stade, il s'agit d'un engagement oral du côté d'Alger, d'où l'absence de confirmation officielle. Selon nos informations, des échanges doivent avoir lieu dans les prochaines heures entre Engie et l'Algérie, à la fois pour confirmer cet engagement à la hausse et aussi pour entériner le volume de cette augmentation. Au cours de ce déplacement en Algérie, la délégation française a été très discrète sur le volet énergétique, mais Catherine MacGregor, la patronne d'Engie qui était présente, a pu rencontrer le ministre algérien de l'Énergie et des Mines, ainsi que le patron de Sonatrach, le géant algérien de l'exploitation de pétrole et de gaz. Et c'est au cours de cet échange que le sujet a été évoqué. Pour terminer, rappelons que la France n'est pas très dépendante du gaz algérien, seulement 8%, mais la possibilité d'une hausse de livraison de plus de 50 Ɣer tura, walakin ad d-iregmen Leqbayel. En partie à l'arrêt de l'importation. Lɛawa s-d-ixedmen ccɣel-agi, lɛara, yeɛṭik ṣṣeḥḥa a gma. Lɛawa-agi s-d-ixedmen akka taqsiṭ-agi. Ad wen-d-fkeɣ tura, ad teẓreḍ kan belli tameslayt-nneɣ ur tuɛir ara, belli d nutni i d les racistes, d nutni ur nebɣi ara ad ḥefḍen tameslayt-nneɣ. Usan-d aṭas n Yefriqiyen, puisque d idammen-nneɣ, d aytmaten-nneɣ, d Ifriqiyen, ruḥen-d ar tmurt. Yella yiwen uqcic n Mɛatqa, yusa-d di Niger. Di Niger, en 2 ans, nutni 14 siècles d nnefṣ ayagi llan ɣur-neɣ, ur zmiren ad hedren taqbaylit. Wigi, yewweḍ-d ɛamayen, walit aytmaten, yekkat taqbaylit. Ulac tura. Acḥal kan mi d-tusiḍ ɣer dagi, la Kabylie? Ɛamayen. Ah, ɛamayen, ah? Ɛamayen. Ɛamayen tessneḍ taqbaylit. Kul, ur tesɛiḍ akk problème akk, thedder. Ulac akk problème, ulac. Tfehmeḍ, theddreḍ. Akk, la, akka normal, ulac kra kan. Aql-ak di lmanṭiqa, tessneḍ kullec. Ulac kra kan, aqbur, discuter, zeɛma fehmeɣ nekkini, ulac. Aṭas, d tamɣart, d amɣar, ad k-ifhem. Tfehmeḍ kullec. Kullec. Ass-nni tessers, awi, kkes, xelleṣ. Ɣlay, rxis, ṣub, ččiɣ aman. Rxis, inẓa ulac. Mais la survie, mais ulac, ulac, nekkini. Awi afeqqus, awi ddellaɛ, awi ṭumaṭic, awi. Awi kullec. Ɣas kan i tezweǧ dagi. Tameṭṭut, tameṭṭut. Tameṭṭut. Zemreɣ nekkini ad dagi. Tzemreḍ ara. Parce que tura akka, ça, aṭas i iqewwa, ad ruḥeɣ iqewwa l'alimentation, iqewwa walira, iqewwa lbucari dinna. Iruḥ ṣafi, ikfa. Acu ad yella? Donc voilà, il est du Niger, ɛamayen kan, ihedder taqbaylit am aman. Aṭas i yif teqbayliyin i ttlusun lḥiǧab. Aṭas i yif teqbayliyin-nni ass-agi iheddren kul awal s taɛrabt, kul awal, lḥemdullah, lḥemdullah, même, ncallah, lḥemdullah, ncallah. Mi k-id-yesteqsa yiwen, as-nini ma ça va, lḥemdullah. Iḥreq ddin a Ṛebbi, nekk ulac akk awal ad d-tiniḍ. Ini-d nunez-as, ya Ṛebbi, s teqbaylit. Ayɣer, ayɣer lḥemdullah? Ah, ma ca Allah. Acu ddin a Ṛebbi-agi? Incroyable. Ay, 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 ay. Ad wen-d-sɛeddiɣ ciṭuḥ kan akkagi, parce que YouTube, dagi di la Libye. Di la Libye, d Imaziɣen. Ad nettsellim akk fell-asen, parce que ẓriɣ belli aṭas i d-yettwalin di la Libye, ttsellimeɣ akk ɣef les Libyens. Acḥal ayagi ur d-hdireɣ ara fell-asen. Dagi di la Libye. Ad s-iniɣ aḥuddu aḥunnu fell-am, tfennant-agi. Très, très connue di la Libye, teqcict-agi. Ad nuɣal tura yiwet lḥaǧa, ay atmaten, init-iyi-d leɛnaya-nwen. Profondément attristant, c'est Atan ad snulfuyen, ad snulfuyen aṭas, aṭas n leḥwayeǧ. Xeẓret, wid ibɣan ad ɣ-sfesden, wid ibɣan ad ɣ-sfesden tamurt, wid ibɣan ad ɣ-sfesden tamurt s lathar, zeɛma s yir zdat, arraw-nneɣ ad iruḥ ar Tizi Wezzu, acu ara d-yaf? Un petit monument historique i teǧǧa l'Algérie nouvelle. Tiens, dɣa de passage ad wen-d-rnuɣ, ihi, atan ihi Ǧebbar. Win akken i ken-yesserɣen di Larebɛa, Mhenna Ǧebbar, il est désigné, d netta ara ixedmen la sécurité extérieure di l'Algérie. Voilà. Il a été désigné par Macron, hein. Alors, ad nruḥ lathar-agi wen-d-nniɣ akkagi. Ad truḥeḍ tura ɣer Lezzayer, d acu ara tafeḍ? Après, bon, yella Lmir Ɛebdelqa, le traître, aḥerki afuḥan, i izenzen tamurt. Mbeɛd ad tafeḍ, ad tafeḍ akka. Dagi, di Msila, Tbessa. Dagi, di Xencla. Dagi, anda akken ta? Dagi, di Bǧaya. Di Bgayet, ɛas nsemmi Bǧaya. Dagi, di Msila. Dagi, di Ɣerdaya. Dagi, Galma, Adrar, Umm Lbwagi, Mestɣanem, Mila, Alam, d acu ara d-afen warraw-nneɣ asmi, Asmi ara nemmet nekni, ad d-afen lathar Lǧazair lmuslima, lmuɛerraba, ṣṣerraqin, hada acu ara d-tafeḍ. Wagi d ttemtilat ay ara yettuqamen les grandes wilayas, surtout ils attaquent akk timura-nni, timura anda llan Imaziɣen. Aṭas n tmura i walaɣ dagi, xedmen-as-d n'importe quoi, aqabac deg winat, ẓer d acu le symbole-agi uqabac-agi, ça veut dire quoi? Ça veut dire quoi? Tettruḥeḍ ar taddart, ad tkecmeḍ akka ar yiwet la wilaya, ad tafeḍ aqabac, neɣ ad tafeḍ yiwen am wagi. D acu tura wagi, leɛnaya-nwen? D acu-t wagi tura? D acu-t wagi di Bgayet? D acu-t akk ttemtilat-agi akk-nni? Ur nesɛi ara wid yettdisinin neɣ wid ixeddmen la PR akken lɛali? Ur nesɛi ara ɛni? Nesɛa. Wala atan yella yiwen uqcic n Buɣni, Budisa i s-qqaren. Wala ma k-id-ddisini ar d as-tiniḍ d afuṭi k-id-ifuṭi direct. Nesɛa wigad yessnen ad xedmen ccɣel-agi. C'est incroyable. Eh oui. Mais maɛlic. Alors, ad nuɣal ar yiwet lḥaǧa très, très importante. Donc, une campagne de sensibilisation a été menée par les supporters de la JS Kabylie, Imesdurar, à travers tous les villages de la Kabylie pour lancer une pétition. La pétition attan tella dagi, partagiɣ-tt-id nekkini, suivie d'un sit-in qui sera programmé localement et international. Les supporters de la JSK constatent la dérive du club, bien sûr, absence de vision et de stratégie adéquate, une saignée des meilleurs des enfants et les dettes asphyxiantes qui s'accumulent. Les supporters appellent en urgence à l'augmentation du capital tel que recommandé par le commissaire aux comptes et permettre à la JSK renaître de ses cendres. Sans l'augmentation du capital, ulac d acu nezmer ad nexdem, bien sûr. Donc, ad ken-ǧǧeɣ ad teslem ccɣel-agi, c'est très important, bac ad nuɣal ar JSK-nni-nneɣ. Ad ahen-id-nejmeɛ bac akken ad ahen-id-nawi au niveau. Ad taweḍ au minimum, minimum 1 million de signatures. 1 million de signatures. Avec la collaboration, atmaten i yellan di l'étranger, l'Amicale. L'Amicale déjà bdan di Lmarikan, di Lkanada, di Fransa, bdan iḍelli. Nekkni ceggɛen-aɣ-d les documents, ad ten-id-nettimprimi. Tura asmuqel, ncallah, dagi deg yakk di tudrin, di les communes, tout ça, win iɣzan, ɛawnen, anda nezmer ad nessers inaɛen-agi bac ad xedmen, voilà, distribuer surtout les pétitions-agi. En même temps, ad ahen-id-nejmeɛ bac akken ad ahen-id-nawi au niveau-nneɣ, bac une fois, ncallah, kan ad l'autorisation-agi n sit-in-agi, ad nekcem yis chez lwali, neɣ ça dépend tura kul les supporters, kul la décision nous revient, mačči ḥala kina la groupe-agi, pour tout le monde. Kira que ce soit nruḥ à la wilaya, neɣ nruḥ à la DGS, neɣ nruḥ à le siège de CSA, neɣ le siège de la SSP. Tura, acu bɣan les supporters-nneɣ. C'est que la marche, la démarche, la première démarche, ncallah, tamezwarut, on a l'intention, ncallah, de lancer à partir de demain, je dis bien à partir de demain, à partir de demain, lukan, à partir de demain, ncallah, les représentants à l'échelle nationale. Voilà, donc, ad s-iniɣ yeɛṭik ṣṣeḥḥa i wagi, l'initiative-agi a xedmen akka d lɛali-tt. Ilaq-aɣ 1 million de signatures bac ad nḍegger l'équipe-agi, les vandales-agi d-iruḥen ar JSK, lxubbat-agi i yeṭṭfen la JSK, ilaq ad ruḥen le plus vite possible. S les signatures ad nestenyit akk belli lklub-agi mačči d rebɛa ičewčiwen, rebɛa iẓerbuḍen am wigi ara yeṭṭfen la JSK, wigi ur méritin ara déjà, en plus, ils n'ont aucun savoir-faire. Di la JSK, atan ttawi, wwin-tt ar wanda ur ilaq ara. Voilà. Tanemmirt-nwen, d ayen ara d-iniɣ. Tanemmirt i warrac-agi ixedmen ccɣel-agi. Lḥaǧa vraiment yessefraḥen. Quelque chose qui me plaît beaucoup. Bɣiɣ ad d-uɣaleɣ ɣer yiwet lḥaǧa nniḍen, ay atmaten, mi d-nniɣ akken izgelli, usan-d bac ad ɣ-sxerben, ccada, usan-d mačči ad nuɣal am nutni, alors que normalement, nutni déjà Leqran-nsen, yenna-ak, ttɛiceḍ d lqewm 6 wagguren, ilaq ad tuɣaleḍ am nutni. Nekni usan-d ad ɛicen ar ɣur-neɣ, ilaq d nekni ara yuɣalen am nutni. Alors, ma twalam, snulfuyen-d, yeɛni, am akken snulfan-d, snulfan-d, wwḍen ar Tziri, ba, iḍelli, wwin-d la médaille d'or, s wayen i d-snulfan iɛerbuben inselmen, ifuḥanen, iṭḥanen, hada acu d-snulfan, hada. Ussan-a iḍelli i t-id-snulfan wagi. Ɛna ɛeddan-d akk di tilivizyu, le monde kamel icekkeṛ-iten, yettwali-ten, ba snulfan-d s ṭumaṭic, la ilaha illallah, Muḥemmed Rasulullah, wa inna ilayhi raǧiɛun. Hada. Hada. Et voilà. Alors, wa inna ilayhi raǧiɛun. Ha-t-an ihi, acu d-snulfan, donc, wwin-d un prix, bien sûr, un prix, le monde kamel ttwalin-t, ferḥen akk yes. Alors que wiyaḍ ad snulfuyen timacinin s wacu ad snitwayen lebḥer, ad snulfuyen timacinin s télécommande, ad nitwayen lebḥer. Akk ayen yellan akk les déchets, ad t-tḍeggṛem akk, ma tcucufem, ma teṭṭerrigem akk daxel lebḥer, ad ddun yiẓẓan-nwen, ad ddu kullec ata. Atan c'est des machines i d-inulfan, ugad ifehmen, ugad yettxemmimen ar zdat, amek ara tleḥḥu tmurt. D wigi ilaq ad tettɛanadem, wigi ilaq ad tuɣalem am nutni, mačči d aɛerbub-agi ur nesɛi zdat, ur nesɛi deffir, d bu ur nefri, ur neẓra même pas amek ara s-nsemmi. Voilà, tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen akk wid i ɣ-d-itebɛen, ar tufat.